An häerzlech wëllkomm haut erëm zu engem neie Livestream haut mam Yann. So moin. Moin. Voilà. Handgranaten fliegen durch den Kindergarten. Ha moie Kenan. Den Lehrer hat es nicht getroffen. Kenan ech hu lo grad Livestream ugefaang. So dinge Fans, das si cool. Kenan ass cool, hie keeft mer mol mäin mäin Dingens of, mäin Overwatch. Wees wat, ech sinn ukomm an ech sinn direkt was? Oh. Summer Rainbow. Ja, aber ich kann, äh, also ich, wir können nicht Rainbow, weil ich mache lo mal nach Fortnite Stream. Aber Fortnite ist nicht so cool. Hab mehr. Ich wees dat. Kannst du mal spielen Rainbow? Aber ähm, Weiß Shop. Hei ass Shop. Kuck der Web no. Wees. Ja, mir kuck grad LOL Gamer no. Soll ich GTA kaufen? Ja kloer. Nee, mee kaf der léiwer äh, net Wees kannst du mal machen Fortnite. Äh, Rainbow. Ja kloer duerno. Wees äh, kaf der léiwer den äh, WW2, den ass vill besser. Call of Duty, Call of Duty WW2. WW2 ass so scheiß. Bass du komplett behënnert? Kauft, kauft der Rainbow Six Siege, man. Rainbow Six Siege ass béi. Ja, awer Call of Duty ass vill besser. Hä, du bass kee Call of Duty Kand, ass halt sou. Kann ich nix dran rütteln, schütteln oder sonst was. Ech fannen Call of Duty ass vill ze onrealistesch. Wahrscheinlech. Ja, wie war den Rainbow? Wie war Rainbow logisch? Äh, wie, lo, ähm, also, ja. Das, das ass méi logesch wéi, wéi Call of Duty, vill méi. Also wéi Ja. mat engem Jetpack op eemol fléie kann. Ech wëll och nach. Du drécks enker kuerz X. Bitte mach was du wëlls. Bist du 50 Meter an Nee, d'Loft. awer net, awer net den, äh, de WW2. Daneben WW2 alles dat nämmlecht. Nee. Suche Gummienten, what the fuck? Ja, tschüss. Schon schon zwei Stück. Hm? Ne, drei Stück. Okay, komm mal ran, ja. Genau. Oder so. Also ich nicht gekickt. Nee, nee. Hin, ich, hier käfen wir mal Overwatch auf für 20 Euro. Ja, moin. Herausholen der dritte Woche beim Die sollten mit V Spielst du V dann mat mir? Ech luede PS4 Verbot Verbuet. Ah, wat hues de da gemaach? Lol gemaach, dass du net méi kanns Play spillen. Oha Mann, stock sauer, ass sou geil, mee ech si pleite. 400 V-Bucks. Hä? An Ufer an am also ich hun 400 V-Bucks an ich kréien nächste Mount kréien ich hei 20 Euro. Hei kommt mich an. Ich mache Da, nämlich wat leeft, lo wat leeft mat dengem, mat dengem Headset? Hey, nach ee, da kréien ech Blitzspuer. Psst. Psst. Moin an herzlich willkommen zu einem neuen Stream auf meinem Kanal, Mom. Mat mir, mat mir, mam Mace. Moin och vu mir. Huet an do heescht den ähm, Chronicles Craft. Craft. Beschte Kanal Die- EU West mat Ne, ass mam dat? äh, dach, mir zwee sinn déi bescht Kanäle EU West. Dann ass gut. Mit Wie ihr zwee gesehen, sie an lang nach Kollegen. 44 am Battle Pass. Hey, ich, ich muss Also Gas geben, Mann. Leute, Es sind 9, es sind 9 feiert, ja. Leute, Battle Pass kriegen ich gleich noch fertig. Also, warte, ich vielleicht. Also, Easy peasy. Schatzkarte kann man lo machen. Oh, krass, Schatzkarte kann man lo machen. Wa, Falls du ähm, Bock hast. hä, du steht, ah doch, äh, glaub ich dir als ich holen. Lift? Kann ich als ich holen, weil er kriegt einen Blitz. Du kannst halt echt das net nëmmen Ebol do. Ich Ah, weil nur, ah, was war sonst, weil es immer das, das mit Emo konntest du gucken, äh, holen. Nö, das, das net Emil run. Das 1000 Monat noch run. Hm. Also so oft, Moin bis und zwei jiddereen se Zuschauer, geholt wie huet. geht es, wie steht es? Schon noch en Zuschauer mee ich gi mol schnell op Kanal fir dass den Chat virliese kann. Jo jo. Mee ech kann net benutzen mol en ganz mol schon lange benutzt hunn. Oh Gott, hunn ech Leopardo den iwwerhaapt nach? Leopardo schreift hi, also Philipp. Natierlech hues du war zu allem Dingens. Ah. Ja, et gëtt Schatzkaart ass do. Schatzkaart ass schon markéiert. Wou? Do. Do. Ech gesinn se einfach net méi. Ah do. Okay. Hä, Le Leopardo, Leopardo, alles klar. Ech kennen déi mol net. Alle ah, Philipp vu last Club, wo er last do war. Wie Season 4 rauskomm ass. War jo Weißt du, dabei. das, das, das ist komisch. Weil ich kenn alle Götten. Jiddweree wou mech abonnéiert huet, ech weess wien, ech, ech weess dat, ech hunn dat nach am Kapp. Moin Michel. Moin Michel. Also Gummienten hunn och schon 3 Stéck. Das Also ist wéi vielleicht déi von den 4 Battle Pass ass. stellen, da sind, da sind ech gut. Si schon wou déi 4 ass. Kënnen eng ass nach bei Lonely, eng ass bei ass hei bei Energy beim Waasserfall. Kann ech hei no matspillen? Jo gären, Madu. Wou ass den hei beim Bam oder wéi? Ähm, da war ech muss selwer grad nach eng Kéier iwwerleeën. Ähm, wann ech se hu fonnt hunn, komm bei, kënns du bei mech, okay? Hm. Ich nehme ich net genau wo das. Ich baue einfach mal den Baum auf, das war fun. Weiß Nee, nicht, das ist nicht beim den Baum Baum. ist. Egal. Nee. Nee, das ist irgendwie. Mann, die ganze Zeit, wo ich nicht gestreamt habe, hat zum Sample sein Video op, weil hien huet nämlich de Video darüber gemacht. Ja, kannst gerne do noch matspillen. Da kréien ech Also vum ich kann Moi Waff. vum Kenan kréien ech dann 20 Euro. Was war das dann? Wer war denn das? Dat war de Steve. Zwee Zuschauer, easy. Mann, um eng zwee Zuschauer, déi grad do sinn. Oh, ech krut Wou grad ass denn aus das? zwou Këschten zweemol dat selwecht. Du kannst mir der ginn, well ech hunn eng Schrotflënt. Ja. De Felix heißt Moinsen kann ich matspillen. Ja, mehr als 7 zu 4. Weil Micha Ja. könnte auch schon. Weil Micha Ah, ja. könnte auch schon. Wat? Bei de Pneuwichsel beim Baum. Geh net zréck. Beim Pneuwiessel? Beim Bam, hä? Hä? Beim Pneuwechsel, beim Bam um Hiwwel. Ich mein schon den Baum aufgebaut. Hoppala. Nee, nee, Kannst du das mir die ass. Waffe geben, wo ich zehnmal aus der Kirche kriegst? Ah, déi läit äh, do äh, beim Strandhaus Ja, dingens ja. do. Ich hab keinen Bock, den zu laufen. Ech hoffen dass. Ah, ich fand schon Fund. Oder? Oder, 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 oder. Ich hatte die ganze Zeit im Stempel der Video op, wo die Do. Störung, Ah, also okay, wo sorry, ich. dat ass mengen ech. Ah, doch, äh, Nee. Hä? Wo dann was? So mal, so mal et Himmelsrichtung. Warte, ich geh ganz schnell enker driwwer, dass du gesäis. Dat ass einfach d'Himmelsrichtung eigentlich, ja. Ich guck grad Méi wieder beim links. Stempel ein Video. Also ich kann, ich kann kurz das ähm, Chat nicht viel lesen, weil ich dann kaum Video gucken. Einfach enker Himmelsrichtung. Do hannen. Vielleicht, keine Ahnung. Aber ich gucke gerade ein Video. Nordosten. NO. Okay, warte. Laufen da mal kurz drüber. NO. Bei de Pneuen, hei vielleicht. Ich will das. Ja. Wie sind. Habt ihr da mal einen Tipp? Äh, was ist für ein Tipp? Äh, also, hallo melden. Was denn? Stopp. Hi. Wo It's ist denn? bei mir. It's bei mir. Ja, It's ich bei komme. mir hier. It's hier bei mir. It's hier bei mir. It's hier bei mir. Jan ist der Held. Jan ist der Held. Jan ist der Held. Weil er hat gefunden wegen So. Starnplay. Hi. Oh. Hi. Hi. Oh, ja geil. Ja, Hab komm, komm, gefunden komm, ich wegen bring mich um, okay. Starnplay. Komm, komm, bring das um. Hi. Okay. Granat. Wann du Schön willst, klein kriegst du bring noch ich rot D. mit mir egal. Oh fuck. Ja! Gut an Lo, wir bringen Ja. uns Lo um. Mann, du bist so ein Dreckssack, ne? Nee. Oh, du bist ein Arschgesicht mit Furchtfurz. Du kennst Debbie fort. Hä? Du se Schlaf Socke! gebraucht, Schlauhit. Schlaf gebraucht. Du willst nicht Kleine. sterben. So wat, wéi war ech dat schlau? Wat? Da muss ich net 18 Sekunde warten. Bye bye. Oh. Ja! Hui! Ah, ich meine einfach auch. Ähm, hallo Intern, soll man die Intern machen? Äh, ja, kann man machen. Ja, Okay, hallo weil erstmal. drei Ich weiß gar nicht, ob du es wusstest, Yeah. aber wenn du eine größere Community hast, willst du dann streamen, nicht auf Luxemburg, sondern auf Deutsch. Ja, bei 100 Abos mache ich das gerne. Oh, ich habe ich, ich hole die neue Flugspur, die Blitz. Nice. Also drei Stück, die ich schon hun, die kannst du alle noch weisen. Ich mach auch ab jetzt. Ah, okay. Hm? Also drei Stück, die wir schon hun, kannst du noch weisen. Anders bei Snoopy, sind das so bei Lucky bei dem Wasserfall, anders bei Ludwig beim Wasserfall, anders bei Energy beim Wasserfall, Ja, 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 chill, anders chill, bei chill, chill, Lonely. chill. Oh, geil! Ich krieg so einen übelst nice Wecker. Was, ein Wecker? Ja, Was ist ein Wecker. geiler Wecker? Wecker. Ja, den, die kannst du Farbe wechseln. Ah. Dragon MC Tag. Kann ich Hallo. dann joinen? Ähm, Ja, los, steht. wie geht's? Wie steht's? Geiler Stream, danke. Gib mir mehr so ab, gib mir so ab, gib ich nehme mehr so abschreiben dann. Komm her, die Snoopy. Wenn ihr, wenn es neue Leute auf diesem Kanal gibt, könnt ihr gerne ein Abo da lassen. Bei 100 Abos mach es, äh, mach es ja moin, äh, mach ich dann äh, eine Verlosung, eine große. Ich weiß nicht, was alles verlosen werde. Vielleicht, Spannend. verl vielleicht verlose ich ja irgendwas. Oh, die, oha, Blitz gleich übelst äh, geil aus. Ist der gegangen? Aber nicht so geil Äh, wie normalerweise Sternschnuppe. nicht. Kann sein, dass er wieder am Video schneiden ist. Dann kommt er immer wieder Wen? und zurück. Äh, äh Melon. Du weißt, wo du in deinem Swimmingpool hast, also der Schwamm. Boah, ja, ich menge schon. Äh, ja. Moin LOL Gamer, also Briss, Maja, du hast den. Spawnt der oder hast du direkt so? Mir ist schon gesehen, dass die da hab's ist. Guck mal, guck mal, Hanna da. Ich muss nicht ein bisschen sicher. Scheiße Granaten an die Richtung. Guck da, wo Granaten stehen. Nicht da? Nee, geh nach hinten, geh nach hinten. Direkt Oh, einer wie da, mir ist gesehen. klein. Die ist voll süß. Ah, dürfen wir schon die bestärksten. Du hast Köst für die gemacht. Ich weiß. Du Socke. Ah, die sind überall da, wo, wo hab's was Wasser zu tun ist. Der Ja, ist bei normal. also Wasserfall, also bei Lut, also bei Ludwig, äh, bei Ludwig was noch an. Bei Ludwig sind jetzt sogar zwei. Oh, Burst. Sind Jump Pad. Ah, nice. Burst hat ja auch so viel zu tun, man auf die man könnt. Weil man könnte so eine Zahl bestimmt wäre. Abo Mann, das Herren- ist da. Danke. Stein für den kann ich noch reingeholen. Hä? Da muss ich nicht überhaupt Du die Namen- hast mich ja nicht abonniert. Doch, das geht. Doch, das geht. Ey, das ist ein Ich kann- Hater. Ich kann Ja, die ist sieben Mal nicht- nämlich ist mir Platz doch kommen egal. und dann kann ich sieben, Hater. kann ich sieben Mal auf die Namen. Egal. Echt? Hm? Kann ich siebenmal auf dynamisch Platz kommen? Also siebenmal dynamisch dient, also mit dynamischer Platz. Ich Erzähl. grad dynamisch, ich grad noch ein, ich keine Ahnung. Verloren ein, aber ich hatte meinen schon Player oder drei. Verloren Player oder 50 steht dann, wird gezählt. Weil schon jeden Kanal geholt. Weil der Fong bei den Du hast mir Nimi mal die Wille Tod kann, gewünscht. die sind jetzt spawnen. Also ich habe gespawnt. Vier. Alter, bei das bei Lucky sind nur noch zwei. Brauch Material, weil ich ein Jump Pad. Äh, hallo an fünf Leute. Ich will das nicht. Richtig. Schon äh, Äh, zwei. Dragon MC. Abonniere ich, ich abonniere dich auch mal. So, ich schau mal ganz kurz. Äh, Dragon, du hast mich noch nicht abonniert, also. Bei mir steht, du hättest mich noch nicht abonniert. Hm. Lügen darf man nicht. Äh, warum hast du ihn für 300 Sekunden geblockt? Okay, komm, wir bauen uns hoch. Komm. Noch ein Jump Pad. Ich hab nur shitty Waffen, aber egal. Raven Max, hallo, wie geht's? Oh, wieso kann ich bin ich an der Stream? Was das? Schon zu leid. Sie bist du flat. Weil er mir den Tod gewünscht hat. Jetzt, jetzt eben oder? Komm. Komm, Jan. Ja. Ui. Gut, dass ich Jump Pads hun. Moin Michael. Gut als Jump, gut als Jump Pads hun. Wieso? Guck wie Person ass. Moin lol Gamer. Du hast ja schon mal gesagt, mir scheiß drauf. Okay, Die, go. die, die. Challa. Weg da. Vier Zuschauer. Doch bin ich für Zuschauer. Nee. Ich finde noch mal fünf. Ne, fair. Schon der Feier. Schon auch Feier. Du hast gerecht. Die verrät der Feier. Wir sind an die Feier Zuschauer waren schon. Nee. Keine Ahnung. Schön, Ah. nie. Du willst die Richtung von Birsch. Der, der Raven Max schreibt so, besser wie dem Jan sein Stream XD. Krass. Da bin ich stolz für hin. Das bleibt mir schnarren Jump Pad. Jo. Ich nach der Tankstelle gucken. Jo. Er wollte das rein. Burst ja bisschen Money. Ja, genug Money. Aber vom Börse ist der gut. Chlor. Und hier will die so ein, die neue Börse weil Konkurrenz gehen von das gab. Hm, Also noch dick will die so ein, Tag die neue Börse, die noch dick will die so ein, die neue Börse wird sogar die beste, äh, der beste Stunde vielleicht erst zum Spiel gehen. Cousin. Ah fuck. Aber alle Bruchlandung geht immer, die mal kennt man nach einem Int-Motoren. Ja, da müssen wir noch ultra weit laufen. Ja, scheiß. Weil das eben Schei bei dem Steg. Da kommt dann jemand, ja kommt man einfach ja nur hin. Ne? Ich werde ab 25 oder 50 Abos ein Abo-Special und eine Verlosung machen. LOL Gamer kann Werbung machen an den anderen hier Streams. Wann schläft? Wer zehnmal schläft. Merci. Nee, das ist keine Eigenwerbung. Ja, egal. Ab vorhin ist ja das ein Abo, weil du weißt wieso. Die sind bei 25 oder 50 möchten Ah. Abo. Also Verlosung. Aber bist du Verlosung 50 Abos, für das den kann auch ein bisschen dauern. Verlosung für den Coca Party nicht gehen. Nee, aus nicht. Am Anfang schon ein bisschen, nee. Egal. Geht schon. Wo tot. hinten alle Gegner? Hallo Gegner. Wo oh. Komm her, komm bei mir. Scheiß. China für dich. Weil bei der Käse scheint, dass in dem heutigen Monat ist das gerade gut. Ich noch ein Mini für dich. Wolltest du so, sorry. Ah, ist nicht schlimm. Ich kann dich schon. Oh, wie life. Also ist nicht schlimm. Boah, Hey, Mist, jetzt komm ey. her, komm bei mir. Hi, Äh, hi, hallo- hi, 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 hi. Hi, lol Gamer. Hi. Aha. Du warst immer der Sniper. Okay. Das ist dumm. Ui, sehr falscher Headshot. Harry Du fährst Daddy. wohl überbauen. Harry Daddy, also sehr falscher Harry Daddy. Harry Daddy, 42er Harry Daddy. Oha. Ah, lo push, lo push nur noch die anderen Leute. Aim ist da. Go. Okay, bye, gehe jetzt zum Schreiben. Ah, okay, danke. Äh, pf, äh, pf, was, warum sag ich danke? Ah, okay, cool. Harry Daddy! Hast einen Daddy Daddy geschluckt? Du Harry Daddy. Und du bist down, du Sense Man. Und jetzt Wer bist ist du das auch Sense Man? finished. Sensen Sexy Man. Sexy Äh, Sense ich hab nur Man. die größte Scheiße, ne? Gönn mir jetzt mal. oh fuck. So ein Lady. Wo ist der Oh Typ? mein Gott, sind da viele. Oha. Ich versuche Leute, hab sind da gerade so viele, gesehen. geil. Ich hab gedacht, das wären Teammates, Mann. Aha, haha. Oha, oha, oha. Bau doch, bau doch. Ich habe gerade da so viele Granaten reingeschossen. Einer ist down. Und einer ist low. Zwei sind down. Ja. Oh, und ich Nein. bin down. Hit Ich ihn. den. Ja. Nice. Ne. Ich geh mal Medi. Ja. Oh ne, ich bin endlich mich Rotleige los. Das ist so dumm. Ne. Hat er noch sechs Minis, ne? Bei mir. Also komm nur bei mich. Ja. Was? Was Granaten oder was? Chlor. Sind Granaten, sind Granate, die auch genau erinnert mich, ne? Wie weiß? Mann. Was ist heute für ein Grund? Was soll schon? 10 Minis oder 4 Minis? Keine Der Minis, Ahnung, Mann, oder? was du willst. Keine Ahnung, ich will 4 Minis. Faire Nacht, Jabos, yay. Alles klar, AB Mul 3, ne, 4 Abonnenten, AB Mul. Alles klar, Er merci. kommt nicht mehr auf Äh, sein Leben. fünf war Er Nacht. kommt nicht mehr auf sein. Er Sag kommt nicht danach. mehr auf sein Leben klar. Er kommt nicht mehr auf sein Leben klar, Digga. Absolut, absolut nicht mir normal. Er kommt nicht mehr auf sein Leben klar, sag ich doch. Kommt vielleicht später zurück. Ja, okay, dann macht du das. What the fuck? Der Ey, Junge ich, kommt. ich bekomme auf einmal einfach 87. Junge! Sag dir noch mal, sie soll bei mir vorbeischauen. Mann. Schau doch gerne mal einfach bei ihm vorbei. Bei Karlschen. Warte, ich schreib mal ganz kurz seinen Namen rein. Karlschen. Alles klar. Der gibt mir halt des Todes. Kleine Hurensohn. Heil mich! Kehrarbeit! Bitte, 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 87 bitte. Abos. Yay, was geht denn hier ab? Nicht mehr verlanscht. Läuft der vorbei, dieser kleine. Abonniert alle dem lol Mace. Ein Abo da. Läuft der Mann mir Bei vorbei. Karlschen auch bei. Ciao. Alles klar. 88. Hä? Warum bist du für, ähm, gequittet? Ich bin noch gerade. Ich bin noch gerade. Alles klar. Ey, ich habe 88 Abos. Kommst du? Ja, warte, ich ich ich, ich trete. Nein, ist gut, ich trete dir vorbei, oder? Ja, easy. Ja, mach du. Ey, noch noch zwei Abos, ne? Dann habe ich dann habe ich 90. Ey, Kann ich alle joinen? Wenn meine, wenn meine Rang oder lang. was 88 Ähm, soll man noch Abos? paar Intis Ja, ich habe suchen? 88 Abos. Sollen wir noch ein paar In Enten suchen? Mein lieber Freund. Äh, jo. Niger Nacht. Ningernacht! Ich schwöre daran. Junge. Geht auf, Mann. Was lebt? Abonniert alle auch mal den Chaos schon, bitte. Oha, Mann. Oha. Hey, müsst alles gesund, soll ich abonnieren. Kein, kein. Ja, ja. Ich Ich auch schwöre gesund. daran. Mhm. Würde ich auch jetzt sagen. Was geht auf, Mann? What the fuck is going on? Ning, Ja, nonch, aber nach nonch. Komm, Lucky. Ich Nonch. noch so Intervall sammeln kann. Wie hier ist die Rolle Lau- Mates auf YouTube. Ähm, hier ist auf YouTube Conix schreiben, der kann in den Chat. Küss nach ein Abo. Oh, merci, Mann. Alles nee. klar. Also ran dich mich! Weil ich hab bei den, weil ich bei der Verlosung nicht gewonnen, da bin ich ja nicht weiter. Also, ähm, äh, Philipp schon hat an den Chat geschrieben, wie eine Tüte Pech. Abo geil wird es. War, war, war das? Was ist der? Jan. Hä, was? Ma du soos grad eppes. Ma ech zum ech am Felix hun em gesot ech hun Ah, em gi dein mer. hun em Ma lucky well et sinn nach zwou Inter wou ee sammele kann. Easy, easy. Eng beim Waasserfall a bei der Bréck. Ey, Vielleicht nach kannst du auch 10. noch einen holen. Leider schlecht, wann ech nach 10 Abos hunn. Dann hunn ech Merci. der 100. Ähm, den Philipp wäert dech lo abonnéieren. Okay, merci. Oha, Also ech hunn emol den ey. Numm an den Chat geschriwwen, sot hie Merci. Also D'heescht wuel dass en dech abonnéiere wäert. Ey, Philippe wanns ech, dann drüber schreif och ech eppes an den kommen, Chat. ech kommen net méi op mäi Liewe kloer, ne. Einfach soen okay. Mä es well no wanns du fäerdeg bass mat looten Sinn da se. komm einfach bäi mech, da weisen ech der wou Déngens sinn okay. Äh, ja, sinn se an, äh, an Lucky Nee, dran, oder? nee, nee, nee. Lass mal dat missen éischter soen. Wow, direkt zur blo Sache, ja. Schëtter et jo. Es huet bei dem Waasserfall a bei der Bréck. 91 Abos, merci. What the fuck? Ey, ich hab einfach am 10 Abos gemacht. Ne? Leopardo, Leopardo, merci. A Wie moien viel och. abonnéiert kee mech? Ech kann net dofir, dass Leit komplett verréckt sinn a mech abonéiere, ja? Mee kuckt och enke alleguerte wann ech lief beim Chaos Jan, dee mécht och Jan Daily Linster. Streams. Sebastian Gross, easy. Daily. Ah, moin Net all Sebastian. Dag. Zum Beispill wann lo an der Vakanz kann ech net streamen, well lo plënneren ech normalerweis. Ah ja, Also do richtig. kënnt kee Stream. An dann mee am Ausser du mëss mat mir Juni Stream. kënnt eppes Geiles. An zwar kënnt do kréins du 20 Euro an da kafen ech mer do e Skin. An da kënnt där selwer entscheeden wéin ech da Ech kafe hu wäert. 7 net Hater komme vun Gronkh Rantix LP Ah hallo wéi geets wéi steets 92 Abos alles klar. Falls du, falls du haut nach déi 100 knacks, da löscht ech mäi Kanal. Nee komm. Dach. Nee nee. Falls du haut nach 100 Abos kriss, löscht ech mäi Kanal. Hey Miss, hu mir Ansage. fir Hausaufgaben? Nee mir hu keng Hausaufgaben. Huet een aus Team op mer op der Hausaufgaben huet? Tja moin. Hey, Meinst noch, du ein noch Jam bloß gut 8, ja. Loot? Äh, ja. Ja, da komm bei mir dann geh bei die Intel sichen. Hab abonniert, ja, danke. Alles klar. Also ich einfach irgendwie vu Gronk huet mech abonnéiert. Kannst du? Ja, warte eng Sekunde, ich muss kurz einen Screenshot machen, ne? Das Wie ist viel Abos absolut hun ech? verrückt. Wow. Schon nach immer 36. So wie am Anfang Ganz von der Woche. Schon nach immer 36. äh, gleich zu 100 Abos. Also okay vun Ah, den Glückwunsch vun zu 100 den Abos. Zuschauer Hä? huet mech abonnéiert. Wie Glückwunsch zu 100 Abos? Nein, Was? hab, ich hab noch 200 keine Abos. 100. Nein, ich hab noch keine 100 Abos. GL hieß jo Glückwunsch, ne? Ja. Oder Nee. gleich, keine Ahnung. Nee, mal was net. Wo welcher gleich? Ich weess et net. Also heim ist da eng Inzin also Manu, der ass net gut do. Déi kannst du net asammelen. Wo, wo? Wo ist denn Inten? Bei mir. Du musst bei mich kommen. Hä? Als ob déi hei ënnen ass. Mä ech weess wou nach eng ass. Wou? Ech hu grad markéiert. Do ënne beim Waasserfall ass och nach eng. Do ënnen. An do kënnt een net méi erop, ausser baut een sech erop. Mee soss kënnt een net méi erop, well Oha. well da muss een dat met. Okay, a wou? Ech gesinn Bei däi der Punkt Bréck. net. Mir lafe grad dohinner. Ah, Mir lafe okay. grad Easy, beim easy. Waasserfall. Bei Energy. Guck mal an der Géigend vun Energy, do beim Waasserfall ass Ech nach eng. muss iwwer mei ginn. Net méi normal, jo. Der könnt 11 mech könnt der och Abos. alleguer abonnéieren, wann der léif wäert. Wann dir léif wäert. Man. Ah, hab den Eiswagen Lama! aufgebaut. Also hei. Wou? Hol du d'Int, hol d'Int. Déi ass do hannert der, du go hannert der. Lama! Sief keen Arschlach. I Hä? have destroyed the llama. Ja, geht! Mhm. Ja, ja. Geht jo vill méi schnell. Ech hatte jo lescht Kéier, Ey. wou mer zesumme gespillt hunn. Ech hatte jo lescht Kéier, wou mer zesumme gespillt hunn, Ja, maach Lama futti, geh dat mal geht méi bëssen, schnell. ja. Lescht Kéier, wou mer d'Lama jo gesinn haten, sonst da baut Lama, ähm, schéisst Lama futti oder baut of, dat geht nämlech méi schnell. Du wollts Komm, mir net komm, wir müssen gleewen. Loot bauen, ja. Du musst den Sprang ein. Ech hunn 2 Jump Pads. Méi dofir komm. Also Material hunn ech lo genuch. Wéi bass du dann erop? Ech weess net, Hallo ech Mann. wollt laanscht de Bierg goen. Hues du keen Holz méi? Dach. Ah. Well schon maximal. Was nach 300. Das hat schon bisschen ginn. Ja moin. Also okay so. Ja. Schon net zwee dofir. Easy. Wat net do ge okay, mee den Zettel géif ech net méi benutzen. Die ich hatte jo wann du d'Lame futti schéiss oder ähm, ofbaus gëtt méi schnell. Oh Tanne, du weess net wéi mein Herz grad rast, ja? Ja, das Denk nicht gut. Gëff un. Nee, ech ginn net un, ech sinn einfach nëmme paff, ja? 11 Abos, wou ech Du normalerweis kéints, vläit du een an der kéints Woch dengen maachen. Zuschauer, du kéints dengen Zuschauer och soen, se kéinte mech abonnéieren. Giff Soll mech ech ganz vill freeën. Martin huet seng 40 voll, et sinn der nëmmen nach wéi vill? 4. Wir Nach wollten 4. schicken dir vielleicht sonst die gucken. Ist damit easy. Ja Mann. Hm? Der Papa würde Samstag mehr Deadpool 2 gucken. Hä, gëtt et Oh yeah. Ja, anscheinend ginn op engem Papa Samstag kucken. Hun mech im Schreck gefreut, ob ich mal gucken will. Hey, nice. Yeah! 93, 93. Halt Schnëss. Ech ginn einfach nëmme eens, ne? Ech ginn Mech nëmme eens. nach echt 4, 36. Gi doch alleguerten einfach eng Kéier de Chaos ginn. Döner sind Ah, scheiße, scheiße. alles klar. Oh. Ja, hallo an Döner sind scheiße. Ansage! Ansage an Döner HD. Esse gerade kein Döner. Auf, mein, Alles klar. auf meinem Kanal sieht man, wie stark die Scope R ist. Ich in meiner in meiner so hat schon hittet geil. Scope R ist einfach so haftig. Döner HD, alles klar. Ich werde von irgendwo gesniped. Oder der probiert es zumindest. Alles klar, ey, von wo? Sind sie alle gar das die? Ja. Das ist. Das ist ja dann damit. Gesniped gehen. Ah, okay, ich check Oh, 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 oh! Oh! Get wrecked. Get wrecked! Ech hu grad eh so heftig gekillt, ne, das nämlich normal. Ich bin jetzt eh so grad so heftig gefickt. So richtig Muschi-Lutscher. Hab abonniert, ja danke. Danke für dein Abo. Den Misch. Nee, Ah. Liebe sollte jetzt. Nee, ich, also nee, ich dünner den Scheiß. Mech hat so Action, ne? Bei mir auch. Ska, Ska! Ich hab Ska geklaut. Ich hab gerade einfach so Ska geklaut, ne? Was ist denn da los? Das ist nämlich normal. Die Battle mehr ist nämlich normal. Bei mir auch nicht. Das ist nämlich normal. Nee, bei mir waren gerade völlig kalt hier in einem Raum dran, geil. Ah, da kommen dann noch zwei Stück. Nee, du hast Ja, einfach ist normal. gebaut. Mann. Ah, Chlor, ihr könnt natürlich direkt finishen, meine ich. Ja, Chlor finde ich. Sag doch. Nee, les mich sogar einfach, du Krepeuerin. Ah, komm, ist denn tot. Ich hatte so hart schon Rasierer, ne? Das ist nämlich normal, wie ich Rasierer. Okay, okay. Ich fünf Fünf Kills. Kills, alles klar, schon das weh. Die sind alle bis One Hit. Oha, oha, was nur nach Chris, ne? Nein, was tot. Von Hanne von links, von Irwin. Komm nach denen, nach denen. Da, dann, da sind Stoll. Nein, net verpisst. Taschenfestung rechts vun der. Alles klar, ey. Drei. Ja, du gëss him 800 Hits, wieso net, wieso net? Ich check den Pokal nicht. Ech brauch die Raketenwerfer, Mann. Siwe, hä Mann, siwe Kills, ja. Gönn dir. Rasieren nach méi wéi gëschter, gëschter hat ech nëmme 4, nee 5. Wann du nur och nach kriss, dann, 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 dann ass fertig, ja. Was mit ofstaubst? Ah, du kriegst noch nie. Fuck. Egal, krut nach eng gehittet. Fett nach Sektor wir sinn safe. Oder sind da noch fett nach drin sind. Moin, wie geht's? Wie steht's? Wie äh, vor der Tele geil. Allah, was? Allah Trista, hallo an dich, wie geht's? Ja moin, ich feier Jump jetzt nur noch drei. Also hallo, wie geht es? Wie steht es? Fängst mal ein für zwei sind uns mal schreibst. Snipers, du kannst mal gerne helfen. Äh, wann sind abonniert hast, werde ich schon schon. Nice Stream, Bro, komme von Gronk. Ah, merci. Alles klar, sie kommt noch von Gronk. Wann's de nei was kannst du mal gerne nach helfen fir die 100 Abonnenten ze kréien. Das ist nämlich viel. Easy win. Easy win. Direkt Abo, ey, merci. Ech du feieren dat. Nice. Hä? Easy win Guck mat mal 8 Kills. Guck, wie Kills. viele Kills ich schon. Easy win. Oh, du musst dat, du musst die Runden klippen, ne? Ja, op YouTube. Egal, klipp se. Wann ech Min so die letzte Skill Gegner nach kréien, ne? Ech hu 4 Jump Pads. Like, really? 4! Like, really, nigga? Wow. Die letzte wird bestimmt den Trick machen, ne? Außerhalb von der Zone campen. Dann kriegt ihr den Trick. Ui. 4 Jump Pads drin. Ech ginn mir eens. Nach 6 Hours. Digga, hast Hat du natürlich nicht im Abo-Bots? Noch 5, noch Entweder- 5? Entweder außerhalb von der Zone oder. Nein, noch, äh, noch 6, Melon. Nein, ich habe keine Abo-Bots. Alles klar, ey, ich komme gar nicht mehr auf mein Leben klar. Melon, es sind noch, es sind Nice. noch äh, 6. Es hat nur 5 Jump Pads. Ja. Es hat 5 Jump Pads. Gönn da. Hat das schon alles guck. Das nehme ich normal. Das nehme ich normal. Ich habe einfach 5 Jump Pads. Das schiebt mir normal. Die sind bestimmt Heute nicht machst du außerhalb die von der noch, ja Zone. klar. Ich hoffe. Was hat auch 100 Abos mit aus meinem Kanal weg? Nee, geb ich nicht machen, ehrlich nicht. Doch. Nee, was das ist, dann bist du dumm, aber wirklich richtig dumm. Mace, guck was schlau machen. Kaufst du die Facecam? Hi. Oh, kann ich gerne machen. Du hast eine Frau. Du hast eine Frau, du Hunde schon Feier Jump jetzt geschenkt. Hm. Das ist bestimmt Frau. Mace, guck was schlau machen. Wieso? Ich so, ich bin so viel zu setzen, ne? Mann! Fünf Jump Pads, drei Lagerfeuer, äh, vier Lagerfeuer, drei Fallen. Aber kein Chicken Ska. Gun. Ah, gönn dir. Ja, ich hab, also, LOL LOL Gamer gönnt sich Chicken. Ich, hab- ich bin kurz vor den 100 Abos. Ja, nice. Ich hätte ich hätte den gerade noch gesehen. Er war nur gejumpt. Er war nur gejumpt. Acht Kills! Oh mein Gott! Ach, Kills, nicht mehr normal. Mehr, mehr zu erlangen hat er schon 10 Kills. Und ich hatte einfach einen 8. Und dabei wollte man am, Min Funk, am Anfang können wir Ja. nehmen. Min Am 20. Anfang wollte man nehmen das. Nice. Hm? An am Anfang wollte man ja nehmen. Dat Lama sichen. Äh, net Lama, mee. Ja, die Chicken. Ja, nee, net Chicken. Ja, hast du trotzdem mal Chicken, ja. Wie heescht, wie heescht et? Ähm. Äh, äh, Gummientchen. Int, Int. Ja, Gummienten. Dobäi wollt man nëmmen déi Inte sichen. Bei Lonely ass nach eng. Ah, kritt dir déi Quest 7 Këscht der Lonely. Mir soll man auch bei die, die beim Wasser, beim Wasserfall bei Energy siche goen. Ass mir egal. Also, dat huet vill XP ginn, Mann. Ech fieren der. Nee, so vill 1000. XP ginn. Ma ja, 1000 ass scho vill. Was mengen ech si lo bei 94 hänke bliwwen. Wéi vill Zuschauer hunn ech nach? Nach een. Scheiß. Ja, ech hunn nach een. Et huet nach kee vun dengen Zuschauer mech abonnéiert. Mano. Oh man, mein Herz pocht. Ech mengen, ech hätt grad meng Liebe meines Lebens fonnt, ja. Hui! Also haut sinn ech richteg on fire am Fortnite mir. Ech schwieren der. Haut ja. Ech si sou richteg on fire. Also ech Komm mir gi bei Energy de Waasserfall. Zwei oder drei Wochen YouTube. Ja, ist schon nicht schlecht. Hm? Sprang raus gerade am Ufank. Wir brauchen zwar bësse Material fir no erëm erofzebauen, Winner, winner, well winner. du kënnt los net raus. Ma Waasserfall bei ähm, also Energy an der Waasserfall, well du ass verdient. Wo ist der Wasserfall? Ech hu markéiert. Oh Gott! Do ass eng Int. Do ass eng Int. Ah, du kënnt nëmme raus, du kënnt nëmme raus, wann een sech baut. Oder fall, oder spréngt aus der Map an stierft een. Ja, Dat ich sinn meine, déi wir eenzeg machen dat. Ausweeër. Komm, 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 komm. Scheiß drauf, mir laufen direkt. Mee da Ich kann ech schneide net jetzt gewannen. Video. Ja, dann mach du. Hä? Was ist der? Da kann ich net, da kann ich net gewannen, da kann ich so vill Kills man. Oh egal, da komm ich von der aus der Map. Maja, komm, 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 wir komm, gehen komm, komm, wir Map laufen spammen. wieder. Go, go aus der Map. Wieso? Dim, Wir laufen dim, noch, dim, wir dim. laufen noch durch sichern. Ach so. Hä, Maja, wir gehen Chicken sichern, da Du sprangen sagst wir. du, du sagst doch raus, wir sprangen ru- Hä, wenn er, ah, ja, du hast recht. Der ist schon echt gesagt. Ma, Äh, wir ich holen, bin wir holen die Material für das Gummientchen und dann. 124. Ja, ja, ähm, ja. Nee, nein, ich, ich, das ist nicht falsch, weil ich verstanden, dass du so, dass sprangen wir aus der Map. Maja, warten, Weil warten, es- dem mal den Gummientchen. holen. Hä, wenn du das, hä, oh, vergiss es einfach. Ich sprangen aus der Map raus. Ja, wenn wir die Gummientchen holen, dann Aber sprangen wir dann raus. tun. Okay. An der Baulöli muss daran sinn. Ich guck mir nur direkt auf Salo gesehen, weil ich weiß nicht mehr auswendig. Ich mein schon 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 gesehen, gesehen Steck. Ich weiß aber nicht. Okay, wo ist der Ich weiß noch? aber schon mehr. Ich muss gucken. Ich will. Aber ich fand schon raufkommen, gucken noch mal. Hören sie. Ah, ich gesehen sie. Quack, quack. Ich fand die Geräusche von der Ente geil. Ah, Oh, gerade. nee, da geh ich noch unter ihm. Wo? Also geh ich noch. Bei mir. Hey, Rufen. Oh, ich kann nicht schon Material mehr. Sprangen, okay. Du grad einen Headshot gehen. Ja, Okay, sprangen. 3, 2, 1, ja! Ah. Bye, bye. Bye. Ah. Ah. Ente. Ja. Hallo, ich bin schon fertig. Ma, dann, da geht nicht. Nee, ich war nicht, Mann. Mein fangst du, ich wollte bis halt rüberbauen. Ich war mal noch ein Base. Und ich brauche einen Schroff. Was für Wie Material? Material holst du? Schnell 100 hol- äh, stehen. Ich hatte 100 holen und 100 stehen. Durch die Gegner. Ja! Baden. Alles Schiffe, ja moin. Ähm, kann ich Lone der joinen? Wir machen noch ein bisschen Wen? ähm, den ähm, Felix. Oh, hier kann Jolo kommen. Ja, ja, komm, join. Warte, ich leute einfach an. Boah, ey. Ich schwöre, Ich nagel noch fünf. Ich brauche noch fünf Gummianten. Noch fünf. Ich brauch da nach. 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 Ja, ich brauch nach sechs. Warte, muss ich kurz wiesseln. Party-Chat. Hallo! Hallo! An du? Jo gutt an där? Jo, si grad knapp Ja virun moin 100 Leute, Abonnenten. Apo ist auf trocken wieder am Start. Auftrocken, ja moin. Sozusagen Wéi mal bist du feucht 100 nee. Abonnenten? Nee, ist so, dass die knapp für 100 Ah. Abonnenten. Well da wär mein Kanal fort. Da man, hol enke dein Headset Mich- raus und musst ran, du mit. Ja, aber der auch, Mann. Das ist halt Bill am Spiel, Chat. Keng Ahnung, mein Also. I'm not gonna give a fuck. Geil, Mace. Hm? Du hast nicht gespielt, Chat. Mat den Dir abonnéiert. Wahrscheinlich ah. huet de Jan Dir abonnéiert, fir dass du net brauchst de Kanal nee. ze löschen. Ech hun deabonnéiert, ech hun deabonnéiert, ech schwieren der. Ech hale meng Waffen. Lo, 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 fängt da, lo fängt dat erëm un. Ah nee, et huet net erëm abonnéiert, ass okay, easy. Easy peasy lemon squeezy. Ech menge Maggie Moisky. Jo, easy peasy. Nö. Sag elo éierlech, ne? Ey du Hurensohn, so gi mol a. Da gi ech op e Gefängnis, also nervt mech dat. Ech gi lonely. Mister Lonely. Well do ass nämlech eng Int an do sinn nach 7 Këschten, wou een opmaache muss. Dofir. Ech gi lonely. Ech net, ech gi Well do muss ech jo Gefängnis. 7 Këschten opmaachen an do ass déi Int. Ech hu Gefängnis. Ente! Ech hu Gefängnis einfach fir mech ganz eleng, moin. Kann ech elo der Ronn joinen? Ja kanns de Felix. Ja. Du kanns an der Ronn joinen. Joinen. Ja, Ass näischt. jointen, jointen, ja jointe mol. Ech jointe mol eng, ja. Ja. Äh, kloer. Oh, lescht Kéier, Waff. lescht Kéier, wou ech vun der Vakanz zréckkomm sinn, gell, ginn Ja. ech, da gi mer sou rop, Hues gell. eng gejoint? Ja, Hues eng kloer. gejoint? Weißt du, mir kommen da so rop. Ja. Um Bemo gesäis du sou am Trapenhaus Ah. sténkt dat sou haart no Gras, sou als gi als giffs da niewent der kiffen. Smoke weed every day. Net bestëmmt all Dag smoke weed am Gank. Smoke weed, ja. Ja, ja. Das ist So wie vor der Port, gell? Ah ja, vor der Port. De Felix wollt Porte fort und huet sech verschat huet de Fort de Port. Hä, das Gell Felix? Leck, nee, ehrlich. Fort de Port. Felix du lagst grad. Ech weess. Ja, ech héieren, ech héieren Ja. den grad ganz normal. Ech net. Alles klar, da tut awer een dir abonnéiert. Yeah! Gummiente! Ja! Weißt du, Hallo, ich hasse Gummiente! so Leute. Die dann, die dann, die merken, ah, die freet sech, en e krut, e krut grad so 11 Abos oder irgendwie so eppes, Ja, gell? gell. An da so, ja, dann, ähm, deabonnéiere mer mol deen, déi Schwuchtel, ne? Dat wär et zwar. Stell fir alleguerten déi Leit gi verloren, déi abonnéieren. Ja moinsen. Dat wär richteg. Ja. Dat wär Ja, richteg ech, schlëmm. ech schwätz et einfach net aus. Dat wär richteg belastend. Oh, Wär du hues richtig. grad so richteg hart gejaut. Ja. Ja, ich weess. Net wëssen, wéi dat bei him doheem ass. Seng Mamm wëll schon net méi. Ja. Ech waarden op den Dag, datt der Sim seng Playstation ofgeholl gëtt. Ah! Dat wäert net geschéien. Nee, well da giffs de deng Mamm ëmbréngen. Nee. Ja. Weess du, gesäis de sou an der Zeitung, Mamm vum Chaos ja gestuerwen, Grond, Playstation wollt e forthuelen. Ha! Ah. Wat? Ech net méis. Nee, éierlech, ech hunn, ech hunn iwwelst laang keng Play méi gespillt. Ech hunn eng Woch keng Play gespillt, jo. Ech war voll op Entzuch. Ah. Was voll op engem Zuch? Wars du op dem Voll Zuch? op Entzuch. Dat, dat ass. Also ech hu voll op engem Zuch. Ech hoffen du weess wat Entzuch ass. Op engem Zuch. Ich mag Züge. De Mees war voll op engem Zuch. De Mees war voll op engem Zuch. De Mees war voll op engem Zuch. Hie war voll op engem Zuch. Ja, ech och. Hie war voll besoff op engem Zuch. Voll Oh, besoff op engem Zuch. Oh komm, ech maachen elo mol enker net Double Pump, ech maachen elo mol Ja, enker Double ja. Burst. Ja, lo huet lo lo hunn ech erëm 4 94 Abonnenten. Iwwerhaapt Felix, wéi wéi leeft et mat dengem Kanal? Richteg schäiss grad. Bei Ja, mär wa och. muss. Mëss du iwwerhaapt nach Videoen? Ja, ich stream Ich grad. streame nonstop. Ah, du muss och grad streamen. Ja, mein Stream buggt wahrscheinlich. Wann Wees ich de hart Mace streame. de Mace krut grad 11 Abos ech hunn es ist nach immer seit Nee, ich leschte krut méi. Méint nach immer bei Ech 36 krut, ech krut lo 14 Abos haut. Halt d'Schnëss. Jo nee, ech Da brauchst korrigéiere du just. da brauchst da brauchst du mein Abo jo net. An déi abonnéieren sech do. Ja, kann Erling ech, da Schnuff. kann, da kann ech och gäre maachen. Ne komm. It's joke. Gesäis de, da wann ech da, da wann ech giff soen, dass ech deen Abonnent, oh, déi Abonnent, ah, oh jo, dat, dat, dat ass okay, also ech giff dat natierlech ni maachen, also. Ja. Also wann ee Minis brauch. Hast du ein Problem damit? Ja, dass Oh du ja. grad, dass du sou haart schäiz, dass, dass ee mengt seng Ouere giffen explodéieren an anal penetréiert ginn. Ja, oh Mee ja. ech giff an d'Zon lafen. In der Tat, wär keng domm, mee ech fanne keen Jump Pad. Och wann d'Zon nëmmen Eenterschaden mécht. Kloer Eenterschaden. Ja, si huet, also si huet de Modus bis nëmmen Eenterschaden. Mat enger Null dobäi. Ja, Gott sei Dank. Nö. Nee, et mécht Eenterschaden. Ja, mir wëssen. De Joel huet eng Kéier so den Mikro jäizen am Nacken. Ja, wa, du muss dat guer net maachen, weißt du, so. Hallo, ech sinn de Bibi. Oder héiere Bibi ass schwanger. Ja. Ja, ze vill gefickt. Ich gif so lachen, ich gif so lachen, weißt du, wann, wann, der, wann dat Kand so rauskommt, dann gesäit aus wie de Concrafter. Gesäis du so, Bibi, hast du Concrafter gefickt? Ja! Ja, der hatte 2 Zentimeter längerer Schwanz als du. Deswegen habe ich ihn gefickt, du Sau. Du Sau. Und jetzt, willst du, willst du das Kind jetzt abtreiben lassen oder so? Du hast so, Ja! Hä, Ja! kloer, also, An hä, also, kloer, also wann net mäi Kand nein. ass, wieso net? Ne? Jump Pad mengen ech, hoffen ech. Bei mir De ass een. Mirko ass online. Jo. Ja, Ich ich hoffe, kann Mirko kënnt Jump Pad ran. huelen. Ich hoffe, Mirko kënnt ran, well mir hunn haut nach iwwer iwwer eis Kanäle geschwat. De Mirko huet nach ni huet nach ni e Livestream gemaach, wou se geschwat huet. Nee, baut lo eel. Wo, wo ass deen? Ech wëll dee kréien, gell? Ech wëll e kréien, ech soen ëmmer, ëmmer nach Ah, dat heescht du, dat heescht du wëlls mech kréien? Dat heescht du hues ofgeschalt, du klengen Ja. Drecksack. Oh du Pandacke du. Oh du Schinakesch. Du Felix, Albaner. Felix, Felix, Lol. Invisible Ja. Joe Mois. Ah, alles Bësse klar. bësse Sport kéint och e bëssen, bësse Sport kéint och hëllefen. Seit wéini heescht de Joe op YouTube Invisible Joe? Keng Ahnung. Mee es kennt awer Leute virdru mat der Pumpgun, dass déi wëlls du doch, déi war richteg gutt. Ech wosst mol net dass hien iwwerhaapt e Kanal huet. Nee, hie hie mécht jo och keng Videoen anscheinend méi. Ja ech weess, mee dass en sou Kanal huet dat wosst ech mol net. Ei ei ei. Ech och net. Ei ei ei. Also Jo, wann s mer Hues gär wëlls souguer ech. hëllefen, du kéints mer gären en Abo do Gutt loossen. mäi Stream leckt grad sou hefteg gell. Ech mengen du hues net genuch Uploads. Mengen och. Oder Ech einfach bin deng dee leeft och. Grafikkart ass zu deutsch scheisse. Wat wollt ech benotzen? Burst oder ähm, Burst, Blo Burst oder Blue Sturmgewehr? Blow Burst. Kanns Okay. mir alles ginn. Nö. Mir si Géigner. Nee. Hei ass nach en Chuck Chuck an ech gouf grad an deem Moment gesniped well ee viru mer baut. Weess de ee Teammate baut viru mer, dann ginn ech gesniped. Was ja Egal, aber hien heelt das mech grad, hien heelt mech grad an ech hunn Chuck Chuck. Dat ass gutt. That's nice. Nice! Äh, Ech gi ech giff do so roden, well den Jo net méi am ah dach en ass am Stream. Nee! Also Jo, wanns nach dobäi bass, da so mer einfach Bescheed. Wat dat leckt, Jong. Du hues Ja. mengen ech einfach nëmmen eng richteg beschassen Grafikkaart, oder? Pechsträhn. Nee, nee, nee. Dat ass elo ëmmer flësseg gelaf bis elo. Wahrscheinlech spills du iwwer deng HDD. Fuck. Sot ongeféier, wat? Sot ongeféier 40 Sekonnen, alles klar. Dann ass gutt. Mace. Hä? Stell dir vir, ech maachen nach eng Kéier sou 8 Kills oder sou, Oh, wéi nee, virdrun. oh, den, Dann ass déi. oh, de Yann hat virdrun fucking Mois 8 Kills. Genau. Ja. An zwar 50 versus 50, net iergendwéi Duo oder sou, ne? 50 versus 50, wou ech, wou ech op Ah, bal ni Team Kills Kills. kritt. Ne. Ah, Dat es geet mol ist net. bei der Zone gekommen. Sag mal, ich bin nie gekommen. Ja, kann eigentlich. Ah, ich bin jetzt eh Schuss getroffen. Hm. Oh, ich muss Spiel ein Kind neues machen, gell? Okay. Das ist nicht so lang. Naja, wann Oh, mega okay. Ech krut mat der Granat! Hui! Ich weiß nicht, er bleibt stoen, grad im Moment ist ein Granat, hier steht Granat. Hat ich 14 Kills, ist mega easy. Und so enge Dee andere muss, Like ist ja da dee ja. muss wohl nach léieren, wéi Fortnite geet. Der, der einfach so stoe bleiwen, bei der Granat geet. Warte, Nächsten Down. Shintok, guck, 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 warte, Shintok. Nee. Nee. Nee, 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 bring mich nicht um, du Sack, Mann. Du Ich krieg von 300 Hodensack. Ich war ein Hodensack, Mann. Warte, ein Hodensack. Also, jo, wann du willst, kannst du mit Ding 40 Sekunden allen Account mich gern abonnieren, damit ich eigentlich mein fucking 100 kriegen. Mace. Ja, Komm, wir gehen mal Party. wieso? Weil du hast besseren Sound. Hun schon. Was? Äh, nee, ist noch nicht, also. Okay, warte. Ja, okay. Also so, was du denn, was du de Feierer, was du de Feierer nonsten Abo? Ich gebe mich ganz herzlich frei, was du bereit gehst. Jupp, ah, okay, nice. Nicht zu spät, nicht zu spät. Oh, Mann. I love it so hard. Also wieder, wieder wirst, also wieder Die wirst doch Kanal. Leid, Digga, Gerne weil abonnieren. ich konnte einfach, ich konnte einfach blockieren, also ne blockieren, ich konnte einfach stumm schalten dann mit einem anderen Spiel, ne? Okay, gern. Ich spiele jetzt nur lang weiter. Ne, alle, alle von so viel Eigenwerbung zu machen, mir das okay. Warte, schreib noch rein, Kehr, dein Num an den Chat. Chaos, Jan. Sind ähnlichen Zuschauer, ich weiß nicht. Äh, nee, sind am Moment. Nee, sind im Moment zwei Zuschauer. Ja moin, ich bin eh. Äh, ich okay. Soll ich sagen. Lach mich. Wieder soll mal gehen. Komm her, getiltet. Weil könnt ihr quasi drei Kills an Tilted. Dafür ist schon tilted. An drei Kills. Also, weißt du, wohl so ein. Leute, die wo gern eine mega große Chance für beim Ab für beim äh, beim Special zu gewannen, die können gern mich mat auch Anna accounten oder mat ihrer Schwester accounten oder mat senger Mom oder mat ihrem Penis Account, ist mir egal. Einfach Abos, Abo lassen und schreiben, wen sie sind. Also das Spiel, äh, den ich äh, den äh, Durim gibt mich mit einem anderen Account abonnieren an dann mussten da mussten dann dabei schreiben, es sind nicht den Durim. Also ich hoffe, du jo mich noch mat. Also ich meine noch mal. Und ich muss kurz, ich muss kurz auch schon viel Abos. Ist noch. Mhm. Ich will einfach nur wissen, wie viel, wie viel Aufrufe den heute nur ne. Der, Vill hat de Felix schreift mehr der Affen an de Stream. Ech mengen ech sinn ganz eleng hei uewentrëm. Oh nice den Ufanksloot. Nach eng Kämpchen wär ech vollkommen zufrieden. Wéi mehr der Afen hä? Puer Géigner wäre lo gutt, well gëtt jo déi Challenge an Tilted 3 Kills mat dem. Wat soen ech? Ech soen, kann ech fir eng Pump kréien? Wat kréien ech? Ech kréien eng Pump. Ja moin. Do leeft een. Ech muss dee kréien. Nee, Dem kriss Quast. gleich en Quast muss neien nach zu. Abo. Ah okay, nice. Mann! Dech wëll krut ech erëm en neien Abo. Dech wëll kriss einfach souvill Abos, ne? Dat ass Aber du normal. krus awer, ech krut awer net vun dir den äh, Jo. De Jo war lo den leschten Abonnent. Okay, du krus awer scho vill Abos duerch mech. Ha, ech gëll mat hei sou steen. Also ech hunn ee Kill vun der Quest, well brauch huet jo déi Quest 3 Kills an Ja, dat Tilted weess ze ech. man. Dovun hunn ech schon een. Den schon grad gemacht. Ech krut och een. Zur Strecke Finish. Die Huren. Hei sind der Steck. Zwee. Ja. Komm, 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 komm. Ich bin auf 50 HP. 30. 20. Heal mich, heal mich, heal mich, heal mich. Nice. Was du, was du? Ich war direkt 100 du warst leider nicht gelaufen. Shift du Hurensohn. Oha, oha. Mir fehlen noch zwei Kills, dann ist, also muss man dann noch zurückgehen, okay? Mhm. Oh. Mann ey. Moin. That was lit. Moien Hallo. Michelle. Hallo. So, lo hues de 95, nee, ech mengen net. Ja, dach, ech hu 95 Abos. Yay. Hallo? Ja. Moin. Ah ja, hallo, wéi geet et? Michelle, bei dir ass et erëm esou hart, dass een dech einfach net héiert. Ech freeë mech scho fir ech freeë mech scho fir Juni. Weess wisou? Hm. Du könntest 20 Euro, da kaufe ich mir mal ein legendäres Skin. Also ist ein Community vielleicht ein zweiter Wehen. Aber das vielleicht. Ja, Jan. Ja. Mich so, oh mein Gott, mein Name, und du, mais putain. Silo 95. Hallo, Maul. Wieso, Mann? Ech kann net dofir. An 11, an 11 Likes, Mann. Wat leeft mat dësem Stream hier? Oh, Michel, weess dass Leit vu Gronkh bei mech komm sinn? Ja, ich hab gesehen im Chat. Dat heescht, iergendwelch si bei Gronkh gaang an hunn deen zougespammt, dass se mech sollen abos. Ja, also, ähm. Ja, ich wann ich dort den Hit ginn, dann ass fäerdeg. Wat hei? Ah, fuck it. Oh, das Teil ist einfach zu bisschen. Michel, Oh, das kréien. was könnt ihr einfach? Oh, wisst, äh, ich weiß schon, wie einfach was, weil das genau die gleiche wie Rettet die Welt. Oh! Ich schon so am legendären. Ich weiß genau, wie das. Oha, Jan, ich bin zwei Hits, ja. Drei Hits. Ja, die drei Hits von mir kassiert. Da kann ich noch gar nicht überleben. Oh, wann, wann Ziel und wie op Rettet die Welt, das ist nützen dick ein Ziel, gell? Oha, get weg. Ja, ja. Putzer. Ich hab mir Teil zählt noch zu zählt. Mais purée! Mich zählt irgendwie zu tilted. Ich muss an Tilted drauf sehen. Chill Tank. Net Business. Ich will nëmmen gär. Kommt so scheiß Mein do. Zelt, ich hab nur ein Zelt draußen dafür. Ma ja, sos sos iwwerdreiwen einfach komplett, ne? Zurecht een vun 3. Barcelona. So herausgefunden, schon gemacht. Ja, und hat immer der Wiederholung, gell? Ich war noch, ähm, ich war noch Suche Gummi, Ernte noch 5 und Vertro bei 0. Bei Wiederholung kann ich irgendwann. Bei Friedrich Mohr. Am Moor könnt ihr einfach. Sind nach immer Ich kann- ultra ich kann- fuchsig ich- wie die gehen. Wie die geht, Ich ne? weiß schon. Ich weiß schon, was das. Ja, mir egal. Michael, es kommt, es kommen sehr viele Waffen von Red wie Welt, also die besser geändert. Die Nee, bleiben nicht so wie, doch. Es tut genau aus, wie, äh, sie gesagt, genau gleich aus wie bei Red die Welt. Ja, genau egal. Soll aber nicht, sie soll aber nicht aus, wie sie will aber zusammen. Da ist aber was mir anders. Da fehlt noch kein. Gleich. Jan Button zum Beispiel. Wie Meine da tut fehlt die wirklich schon lange Rasiere noch, ne? Oh. Oh, du Stück Dreck. So, geht schon mal Medikit dran gedreckt. Hallo David Voladaris, wie geht es? Junge, wie macht die Party am Hintergrund oder warum immer das? Ah, das, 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 das immer bei Michael. Bei Michael ist immer Party. Das weißt du auch mittlerweile. Ha, ha! Mann! Ich kassiere einfach voll Schaden. Was? Alles klar, ich absentieren, dass er futti gegangen ist, ne? Okay. Alles klar, okay, sind tot. Nice. Ja, moin. Ich meine, ich gestrikt von dem Gestöhne, ja. Hast du Ja. gesagt, ich bin nicht hochgestrickt. Ja, Mann! Wow! War das? Ich krut den äh, Positron an der krut ich 100 VBX und dann krut ich an nach der krut ich nach der Carbide mat den 9 R dich War das doch los? Herr Gustav von Gerbert. den äh, der Hab versucht ich bei den Arm. hey ja ist hier Level durch Guck, er kommt mein Gerbert. hey was du Level ah du Es warst sind Level 4 43. Es sind 43. Ah, schön damit Carbide scheiße Carbide oh schon mal den Ich habe auch immer keinen heute Skin. Nun schon lange nicht benutzt. Boah, Mann, schon Herzklappen des Todes. Nee, da müssen die Quest mit dem Intel mal machen. Geil. Ja. Ich bin recht fünf. Ich schon da. Ich kann nicht joinen. Schon Sagst. schon schon Äh. dazu bei Loni ist das schon gemacht. Dann hab ich das schon die bei Loki hab ich auch schon gemacht. Okay, Ich schon äh, den schön bei die Puma Lucky Play so Puma gemacht. Ja, ich schon den bei Lonely gemacht. Schon den bei Snoopy gemacht. Ich schon den bei ähm, Energy am Wasserfall gemacht. Nee, Micha komm bei uns ran. Ja, und dann löwen wir Ich kann schon. Hm, wat? Guck einfach die Video vom Standplay. Ich bin Bin noch gemacht. Oha! War das? Den Heftchen Tanz, ja? Ja, ich weiß, ich krieg nicht mehr bei ähm, Twitch Prime. Ah, ja, ist Michael, jo. Schön Michael, alles gut. Wir müssen auch bei Gummi machen. Ich weiß nicht, wo das, ich weiß, ich weiß nicht, wo das noch sind. Das Problem. Wir sind drin Tanz. Aber ja nicht. Ah ja. Bin mir mei. Warte, ich, ich kann kurz Kommentare nicht lesen. Ich muss kurz. Ich gucken, was. Änderung der Abonnentenzahl an den letzten 20 Deeg 44. Hutt Dir schon enker mat engem Scuff gespillt? Mat engem Scuff? Ja kloer. Wisou? Also ech filmen ganz komesch. Nee, das, das, das ist geil mit engem Scuff. Ja ech wees mee. Wackeg ich mal rausspringen. Ja, geht net. Ich aber Michel so, Jung, was so ist soll los ein bei Backer, ja. Michel? So soll ein Ja, Zimmer Team, der gucken. könnte bestimmt doch, was das? What's going on, Was yeah? nach angeht? Ey, mein Maus jetzt nach an. Ist einfach rausgesprungen. Ah, Maus, ja. Könnt ihr an den Ich Spielchat bin kommen? Ja, okay, warte, ich gehe in den Spielchat. Hallo. Moin. Ja, voilà. Oh, so mal schwätzen. Mensch, ich will aber nicht genau bei Maus Ich weiß nicht genau, wo es ist. Wart, wart. Eng Int. Ja. Ja, okay. Boah, halt mal der Meil. Mann. Raketenwerfer easy. Du fängst ja schon an zu nerven. Zehn. Du, mat denge Sache musst du finden. Ah, ja. Ah, jo, ja, klar. Ich bin halt Du hast Lucky. grad aus engem Bam 200 Holz. Ja, und du siehst, du siehst, du wärst lucky. Und du suchst, du gehst der Kanal löschen, wann ich haut meng, meng 100 Abonnenten kriegen. Seht, das hat den 100 Chris. Ja, aber war das wann? Ich, äh, ich stelle dafür, du gehst selber den Kanal löschen. Mann, doch von 200 Chris. Ich spüre, dass ich man. So, was ist die Mosi? Ich gucke nach, kann ich Step der Welt, wie zu gucken, wie die Inti Mosi aus, man. Dann fehlt man noch vier Inten. Kurz, ob ich mal tryharden kann, ja, okay. Sag mal, können wir mal der Schnuss haben? Das nervt. Michael. So, hin sagt man. Na lauscheren da die schwulste Musik wird auf diesem Planet gött, ne? Ja, mein Problem ist, dass du existierst. Oh mein Gott, schwere Schrot. Face um Diesel. Hm. Ich bin so klein behindert Mates, geil. Ich kein Bock mehr. Oh, So klein Wichser. wo warst du? Aber das ist Triple. Wann dann heelt's einmal nicht. Klein Hurensohn. Ja, dat wundert mich net, ne? Heute Glück, eng Glo Äh, äh, bei Ludwig, bei Ludwig ist schon noch So, ein dem stimmt. Gloria. Kannst du Mottelen? Bei mir Du sollst hei. nicht kommen. Nee, schon Ska schon. Wie, du hast ein Scar. Ja, Ah, das siehst du nicht. ich brauch nicht Nee. so. Nee, ich bin bei mir als kriegt einen Chop Ich Chop. net Jan, ich ich net Jan. Nee, ich bin bei mir als kriegt einen Chop Chop. Schön für dich. Welches willst du denn? Oder Ja. Felix, willst du denn? Ja, ich komme. Nee, hi Felix. Also, das ist der, das ist bei mir aus, geil. Okay, den Base kriegt dann. Hey, komm, Ich komm werd mal. mir komm zu mit Spaß hierher. gemacht, oder? Nee, Leit du hannen die AR. seriously, willst du mich verarschen oder bist du einfach nicht dumm? Mace macht Sprat. Ja, ma. Mace macht Sprat. Ob. Felix. Nee, verpiss dich. Hi! Will! Du bist so ein asozialer Jung. Hey, komm für mein Leben! Du oder wer nicht mein Leben? Du oder der Mace? Ali! Ich net. Mit dem der Felix halt denn. Hä? Du Hackersau! Äh, hallo, ähm, darf ich doch lenke stehen, Dingens kréien? Hei, schnell, Los, droppen, komm! droppen, schnell, schnell! Lo, hol! Hol, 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 hol. Oh, yeah, baby! Oh, yeah! AR eben net dann ass Pech. Ey, du Wat bist ass? so ein dreckiger Sack, gell? Ich bin nimmer eng Pump. Mä Mee iwwer vill méi low wéi s du. Iwwer vill méi low wéi s du, Mann. Na komm. An ech géif emol an d'Zon lafen. Jong. Ja, wat misst du wann du 100 Abonnenten hues, dann äh, da gab ech meng Facecam normalerweise. An dann löscht de ganze Kanal. Net. Nee, ich. Ja, ich wusste. Ja, an éierlech, ech géif dat net maachen. Ah Felix, ech hunn nach eppes fir dech. Ech hunn nach zwee Minis an engem Oh, Schild. Boah, dat war Felix, ech hunn nach zwee Minis. Felix, ech hunn nach zwee Minis an e Bignes, gell? Hutt Dir iergend een Jumppad oder sou? Nope. Oh, mir si gutt ausgerüst. Ma zwar mat guer näischt. Ausser mat enger Rakéitenwaffe, mat Oh enger doch. schwerer, mat enger schwerer Pis, äh, mat enger Ech schwerer wollt Dingens an a mat ech enger hu Ska. motherfucking guer näischt. A mat enger Ska. Ech och eng Ska. Nee, ech hu keng Ska. Äh, ma ja. Ma ja. Ma ja. Ma ja. Ma ja, ma ja. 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 Die kleine Maja. Biene Maja. Kleine, Kleine, knuffig und so fett die Maja. Maja. Stinkt nach Meine Kacke und freche nach Pollen, Scheiße. Maja. Ja. Also ich bin halt Bigness Keller, los geil Felix, falls du willst. Oh, aber warte, hey, Du musst das es ist noch just ein Mini. finden. Du möchtest da Schnitzeljagd mal mehr. Ich bring dich um, wenn ich kann. Wanns de gesäis, du gëss him eng Box, dass en ëmfällt hier. Oh, awer et gi sou laachen. Weess da da läit da läit e sou do, Messi, géi eng Ambulanz ruffen. Oh, da ass en Jump Pad, nice. Nee, nee. Méis gëff. Ja, easy chill Nippel, ja. Dann lungt zwar Ja, nach ein easy Mini. chill Nippel. Du musst da Minis fallen lassen, da flippt nicht aus. Ech hat der Minis so gedroppt, ist so dumm plus nach. Mich verarschen. Oh, ich, ich, Also ich hoffe, ich wat der macht mir fehlen Sie schon. müssen sein Jump halt aufschießen. Michel? Also, Nein, das ist ja, Heinz, dich, Heinz, du steht den Nummer gro, obwohl er gut gekillt wird. Ja, nicht. Doch. Zu lieber nicht. Wieso? Was, du wollt, da war dein Dummit. Ja, war er doch. Wir sind Du sind echt am- Du sind echt am meisten die mir egal sind Level auch nicht. So. Nee, Nee, egal. nee, nee, lieber nicht. Das ist schon ein Jump Pad, mein Junge. Ja, hey, da komm bauen. das ist nicht so. Hey, aber ich, ba ich baue rup an mir an du platzierst hin. Ah ja, sind Okay. ah, Ich geh sogar bei Gage noch op, weil ich Bock hab zu kämpfen. Oh, du kleine Sau, du. Ich hab gar kein Jump Pad. Ja, ja. Ich, Aber ich schon acht, aber ich schon acht Kills will. Vielleicht sogar mehr. Geil, Warte. Mace. Da lief hier drin. Ich scheiße, okay, sowieso okay, wir haben Chat dafür brauche ich nicht auf Englisch Team zu gucken. tja, also mat Weil 5 ich- mat 95 Abonnenten kann es sinn, dass vielleicht eh nicht, vielleicht eh an dem Stream hast. Aha, Bitch, get up the way. Ich meine, Gag. Ah, oh, ich hätte gemeint, ich gebe so hart Fallschaden kassieren. Oh, du leid, du leid Free Loot. Wo? Und du? Also ich bin mal high gesnackt. Oh, aber dich neu. Ich brauche Ah! Ah, ne, der ist hochgefallen. Ja, komm, stirb. Das braucht, das braucht kein. No. Wow! Hallo, Ja, Kenan. genau. Alles klar, alle, alle der fängt gar. Wieso nicht? Die Alle Kenan leben ist nicht schlau hit. Ah ja, richtig. Das ist dumm. Dat kann och rëm sinn, ne? Kann ee mer Rakéiten droppen? Ech brauch zwar och Rakéiten, Ja, ech hunn e gären, hei. Rakéitenwerfer. Läit hei, läit hei. Ech hunn nach 9 Rakéiten a mengem Rakéitenwerfer, Mann. Du, komm, mir gi bëssen dancen, komm. Oh, okay, komm her. An dann nach eng Këscht Also bei mär looten. sinn déi vill Ge bei mär sinn déi vill Géigner, ne? Ja, Wat steet schön fir dech. aus! Oh, ne, ech kréien natierlech rëm. Hä? Oh jo, mir ginn net dancen, ass näischt méi doof ze dancen. Schon alles ofgebaut ginn. Egal, Nee. scheiß drauf. Scheiß drauf, weiß noch Nee! Ech bauen einfach nur das von mein Jump Pad. Go, ich komme zu dir. Nee! 3 HP! 3 HP! Jetzt geht's um die Wurst! Wéi eng Wurst? Bei der. Und ab mit. Oh, fuck no, Mann! Hier ist die falsch drauf, natürlich kriegt ihr mich noch. Ah, du hast Jump Pad. Mann! Hä, es ist verdient, hei op dem Bierg! Hei op Bierg, es ist verdient! Ja, Ah, du. slow. Was int, int. Alles klar. Ja. Bist du tot? Also, nee, geht einfach. Schon wie die Int ass geil. Nee, das übertreibt einfach der Liewen. Am schéisst tausendmol so laanscht. Genau! Jau, das hab ich gesagt. Ciao. Hä? Gehst du lo? Nee. Also, ciao. Ech hunn zu deem aneren Ciao gesot. Zu wem? Dee wollt mech bestëmmt net heale kommen. Ja. Kenan. Ech si grad, ech si grad um gaang ze livestreamen an ech mir spille grad mat engem vum PC, dofir ech si Partychat, äh Spillchat. Wann s de wëlls kanns de äh kanns op mengem Kanal äh den äh Livestream kucken wann s de wëlls. Oh keng Ahnung an puer Minutten. Well ech si grad um gaangen nach 5 Abos dann hunn ech 100 dofir. Ech ka lo net ophalen. Gutt ciao. Ja. Schon erëm do. Ja, ech versuch Hallo! engem Gas soen, dass ech um gaangen sinn ze streamen. Und dass ich net einfach ophale kann nach 5 Abos ey, hallo. Werbung. Hm? Abonnéiert mech. Merci. Ech töten dech grad net, pardon, net héieren, mee egal. Geil! Wann der Süß, mech, ab wann der mech, mech. wann der mech abonnéiert, da kënnt keng Werbung méi. Hä? Ah ja, wann een dech abonnéiert, da kënnt op ganz YouTube keng Werbung méi. Dikrech 0 Prozent, 0,0 Prozent. Geil, jiddwereen haasst déi Werbung. Ja, ech haassen all Werbung. Dikrech 0,0 Prozent. Oder Wix. Ich geh Ludwig. Wix. Wix, allerbe die allerbescht Idee. Du kanns Webseiten op enger Website erstellen. Oh. Kuck du, Oh. du kucks en déck gäile Film an da kënnt sou eng Werbung vun 15 Minutte gell, sou Werbepaus. Nee, nee, dat allerschlëmmst ass, wann s du motherfucking an der Dusch bass, lauschters Musik, op eemol kënnt Ja. eng Werbung. Ja. An dann, an dann dauert déi Ludwig. Werbung keng, keng 3 Minutten oder 30 Sekonnen. Ja, Leck ech mech kann am Arsch. Dat dauert, dat dauert da sou eng hallef Stonn gefillt. Ich Ludwig hat erst noch ein Oh, ich bin auch mal Ludwig. Ich weess da net wou, mee egal. Markéier genau. Ja, virdru wars du déi eenzeg Int um Bierg. Haha, mega witzeg. Hör, ma markéier du genau. Ab virdru wars du den eenzegen Idiot hei am Spill. Ja, seet Oh! Du siehst näischt méi. Ech brauch och näischt ze soen. Wo ass déi scheiß Intia? Ech hunn markéiert! Aha. Oh, ist Das einfach am ist Baum zwischen deinem Boot gelandet. an dem Steg. Ech hunn e Busch. Bescht Item am Ech hun Spill. Jump Pad. Fetter! Fetter Sack! Kennt een ee vun Äech? Oder net? Ja, ech, ech. Mee ech si bei der Int, komm bei mech. Chill, ech muss awer Ah, Material. ah, du bass an der Mëtt. Ja, wart, ech komme lo op den Daach. Roger ist der Sniper. Gruppe beigetreten und warten in der Lobby. Sollen dat maachen. Mécht jo och vill Spaass. Geil. Mécht vill Spaass ze waarden. Ja. Hä, wéi waarden ass däin Hobby? Wierklech? Oh, Ja. wann du so beim Dokter sëtz, oh Gott. Oh Mann. Du sëtz gëschter 3 Stonne laang. Ma ja dann. Oh net souguer 4. Du giff ech Ah, komplett nëmme linken. wéinst engem. Ja, Ah, nëmme wéi. genau. Ah, Wegen nëmme. der, komm. Ah, nëmme wéinst engem Réck. Fir dës hues de Réck futti gemaach. Nö, ech hunn eng kromm Wierbelsail. Also jo, also Okay, dat dann hunn hunn ech ech natierlech och och. eng, egal. Ja, ech hunn, wéi, so soll ech emol soen, wat ech fir e Krëppel sinn? So elo, elo muss, elo muss, Soll ech elo soen, muss. wat ech fir e Krëppel sinn? Well enger Lauschter, krommer lauschter. Wierbelsail. Weess, ech weess scho wéi, wéi Mann. krëppels du bass, gell? Nee, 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 ja okay, me mental gesinn, Ja, okay. mental gesinn, ja, awer ech soen der, kierperlech gesinn sinn ech nach vill méi e Krëppel. Ja, ech och. Lauschter, lauschter, lauschter. Hab eng kromme Réck. Also, ech hunn, ech hunn, meng Hëft ass kromm, ech hunn zwee Zentimeter Ënnerscheed vun de Been. Wéi vill erliefs Komm du? mal her, dann. Ja, ech, ech weess Das net. bei dem, das bei dem Steg do hannen! Oh mein Gott. Ah, ech gi grad bei de Steg. Was awer bei mech geflogen, gell? So, ah, do. Mei lauschter, dann hunn ech oh, Ninja HD, alles klar. Dann hunn ech nach ähm, meng Foussgelenker si kromm. Ech hunn äh, ech hunn Asthma, ech hunn 8 Allergien, äh, ech brauch e Brëll, ech hunn ech hunn e platte Fouss, ech hunn e kromme Fouss, ech brauch Einlagen, ech brauch e Brëll. Ech sinn domm an ech si Fortnite-süchteg. in Miami. Jesus mit hier Miami geht. Die war richtig witzig, ne? So, ich meine immer noch zu hinten. Also modern Haus und Dach ist ein Jump Pad. Das ist ein Jump Pad ganz oben. Nee, I don't, I don't have besoin. Ech gi lo mol einfach zu. Ech brauch Schëlder. Hee seet ëmmer e brauch keng Schëlder, well anscheinend den Oberpro ass. Nee, es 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 ni ech war den Oberpro. Nee, Minischëlder, Minischëlder brauch ech net, ech brauch Bigness. Ja. Ah ja, Felix, irgend Dach war ech Jump Pad, geil. Et soll zwar vill Run ach mir egal. An de meeschte do nach virdru benotzt, mee egal. Ech soen op ech ginn domat an d'Zon, mee Ech egal. weess. Mee anscheinend fir dat gesinn huet wollt de Felix lafen. Du och geschwënn, wann ech hannert der sinn. Ah. Do kann ich den Drillern. Wann se mech giffen alleguer abonnéieren, hätt ech elo 100 Abonnenten. Da leeft de meeschtens raus. Weißt du, ah, warte mal kurz, ich will kurz Party chatten. Ich mach den Gag. Ich geb meng Abos net a Geieren. Ech ech heeschen net Jan, wann wann een bemol 14 Abos kritt, nee 15 Abos, bemol, oh Mann, oh Mann ey, soll mech och alleguer abonnéieren. Ech konnt net méi. Ich konnt, oh Mann, oh Mann, äh, Mann, ey, oh Mann. Dat ass doch net normal. Hä, ech kann einfach Bling héieren. Ja, ech och. Da si mer wéi an der Lobby fett. Ah, de Michel war erëm an der Lobby. So, so, da kommt awer lang warten. Ich weess. War Musik, war Musik war komplett im Gang. Richtig ranzuscheißen, richtig zu verkacken. Äh, ja, well si vun de Fett méi. Ech packen de Level hei net. Mann. Level. Ja. Zu Level. Spille grad nach en anert Spill niewebäi. Wéi weess du dat allerbescht ass? Ech hu just eng gro Pump an awer dofir hunn ech awer maximal Holz. Pump. Ja, ja, Guck, ech wat hu ech just eng gring Pump. Pump. Ach, Guck, wat ech rot. hunn. Gro Pump. An dann Gro nach so. Pump. Wat is de? Ah! Hier. Gegner bei mir! Pump. Ja. Soss Mit der näischt. 20 HP, well ech hunn 108 Headshot dra gedréckt. Hu hues Jump Pad? Hien danzt grad an finde ich mech den Arschloch. Wees de, wann ech du wär giff ech, also ech finde ech immer direkt, mee ech danzen net nach dobäi. Ne 20 HP! Ja Felix ass, ja, lo huet en keng 20 HP méi. Lo huet e rëm 100 HP. Muss net der Ronn Oh Gott, iessen ech gi rof. Komm mir bauen of vun ënnen. Nee, nee, komm, lass hin. Hol dach, komm. Alles was ich machen. Oh, jetzt ist Sturmgewehr. Ja, ich komme. Muss iesse goen? Ja, ich ich lo iessen. Kënns du nach Ja, erëm? den hat dat am Fong net Ja. iwwerlieft. Er wosst die Kopf steht nach. Was? Nee. Handlech. Stark, Mann. Oh! Güldene Scare! Mee ech muss dach iesse goen. Ja, ginn ech och elo gläich. Hast du en aner en besser okay dat ass e bessere Sturmgewehr. Komm, go, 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 go. Da vergewaltigt sein Knäppchen. Geil. Ech? Ja, ëmmer. Dat mécht mir Spaass. Ëmmer gären. Oh, so gënn ech mer lo mol Loot Tröpfchen. Keen deen hëlt, also. Du klenge Sack, ne? Klengen Hodenlutscher, du. Krut en trotzdem. Ist ja auch mir ganz egal. Oh, Motherfucker. Oh, Motherfucker. Boom. Boom. A boom. A boom. Oh. Super. Boom. Boom. Oder? Boah, okay, dann ich ginn. Michelle. Ja. Ech gi lo iessen, kanns dat anert, kanns dat den anere soen. Was? Ja, boah, Ja, okay, mir ech gi lo héieren iessen, alles, bis ne? gleich. Du Af, mir hunn dech héieren, ciao. Hallo? Macy? Mats? Rolo Mats? Mace? héiere mech jo sen. Oh Gott sinn Scheiss. Mann, ich brauch. Macy? Hallo, Macy? Macy? Kenan an Macy, Kenan an Macy, bitte melden Sie sich. Oder ach, es gibt, es gibt Arschfick. Okay, si do. Hallo? Nee, nach net, wieso? Mee dat ass awer an engem, an engem Livestream. Es sot grad, ähm, äh, Kenan an Macy, Kenan an Macy, melden Sie sich, sonst gibt's Arschfick. Ähm, muss een dat verstoen? Ja. Okay, dann, dann, dann ass okay. Okay. Kennst du Rainbow? Äh, wart. Eng Sekunde. Eng Fro, hues du Paladins gär? Nee. Spill Zimmer Oder gespielt. Overwatch gär? Geht mee ech, ech ginn der et jo lo mar. Ech wol, ech wollt grad dick assi sinn an soen, jo geet och fir 5 Euro. Ey nee Mann, ech hunn dat, ech hunn dat Spill meng ech fir, fir 60 Euro kaf, jo. Ja, Das, nee, äh, das das die ist je nicht. Edition, ech hunn, dat ass iergendwou se Code, äh, dat ass e Code an der Beschreiwung, kanns de gären alese well ech hunn, ech hunn net fonnt wou een deen alese kann. Wéi heescht de, also hues de Year Edition? Ja. Tschüss Bruder. Mist. Kennst du Rainbow? Regenbogen 6 Belagerung. Nee, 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 net Belagerung. Okay Leit, dat war vun dësem Stream. Bis dann an ciao.